But remember, after that, Buju did get incarcerated and what did I waan tell yuh seh, I waan tell yuh seh, when a Europe, mi and Buju a forward from Europe too, yuh know. Yeah, and wi deh a Miami. But mi and him always have a different connection when wi reach a Florida. Cause mi have some bredrin a Orlando. Yeah. And yuh know Buju have him own place down a Miami. So, run Miami, man. So mi and him woulda deh inna di house, yuh know, all di time, all di time. Wi cook and cook some swim around and eat and hold a vibe and bun two vibes and wi deh. Anyway, mi deh a Orlando. Cause mi gone check my G dem. Mi a seh, "DJ, mi a go uptown, yuh know. Up di block, yuh know." Seen and ting. A seh, "Yeah, man, good kid." Mi hear mi up di block. A so mi get di phone call inna di morning. A seh, "Yo, yuh know seh dem lock up Buju." Buju have a nephew name Bazzaru. So mi call Bazzaru and Bazzaru seh, "Yeah, dawg, mi see police come a di house and gone wid di DJ. Mi don't even know fi wah." Which is Bazzaru nah go know. Seen, and a so Buju get lock up. Mi even go deh a Miami and go a di cell go look fi him. Go a di jail go look fi him. Wi talk, man. Yuh know dat style. Style, yeah, him over deh so mi over deh so wi talk and ting. Yeah, listen, Buju a di general, yuh know. Buju do wah him fi do already, yuh know. And show wi di road and show wi how fi live and show wi how fi do music and show wi how fi enhance, bredda. Yuh know what I mean? So, there's nothing but respect and love fi Buju. Yard Style Live.